dwi'n dal fel ffermwr ifanc, a di cyrraedd ardal Arddangosfeydd, a dwi'n cael cwmni dynas arbennig iawn, dynas bwysig iawn, aelod hŷn y flwyddyn, Sioned Caryl. Pwy ti? Smaich, iawn, diolch yn fawr. Iawn, dwi'n dweud aelod hŷn y flwyddyn, a sawl peth arall, rhaid be arall ti'n neud yma? Do, fe'n aelod hŷn de, a fi'n is-gadeirydd Cysleithau Cyfi Cymru, a fi ma hefyd yn cynrychioli Ceredigion fel cadeirydd Cysleithau Ceredigion hefyd, felly wythnos bach digon fysi, fi'n gyda. Be ti'n neud fel hobbies? Ie, wel... Hwn ydy'r hobby, ie? Hwn yw e, joio yn nghanol y mudiad ar lodau. Ie, yn hollol, yna'i gystadleuaeth yma, mae'n un arbennig iawn bob blwyddyn, dydy. Odi, a mae'r safon, mae'n anghangredadw, a mae'n bleser gweld yr holl siroedd yma sydd wedi dod o ni, a'r syniadau gwahanol sydd gyda pawb, a mae'n werth weil dod yma i edrych arno nhw, a mae lot yn ôl a hanes a ffeithiau pwysig amdano y dŵr, a ni'n ffodus iawn o Dŵr Cymru sydd wedi noddi'r gystadleuaeth yma i ni lenni, a ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw, a mae pawb wedi mynd nôl wedyn ar ran fel dŵr. O'n i'n mynd i ofyn beth yw'r thema, bod o'n eitha amlwg, o'n i'n mynd i gesio fath am ei dŵr oedd o. Ie, tam sydd wedi mewn ddo, bach o ddŵr os y llawr yma gati, bach o'r leakages, ond na, mae pob un yn syniad hollol gwahanol yma, dyma ti rhai amethyddol, hanes wedyn, trwerin ac ati gyda'r rhai ohonyn nhw. Syndod, bod yna gymaint o amrywiaeth o fewn dŵr yn dydyn. Odi, ti'n bod, a... Dychymyg. Ie, dychymyg we gyd, a ti'n bod, a pob sir heb gweld ei gilydd tan maen nhw'n dod fan hyn, a rydyn ti'n gweld yr holl syniadau, ti'n bod, ie, lle di'n ei wrth yna, gyda. Mae'n twristiaeth yn gael ei gyffwrdd yna, dyn ni'n amaethyddiaeth fan hyn. A mae mewn ffordd, mae'n dod â bywyd mydiad y ffermwr ifanc mewn ato fe fyd, gyda'r amaethyddiaeth, a ni'n cefnogi gwahanol pethau hefyd. Felly mae fe'n gret i weld, a mae gwaith caled yn mewn ni'n cael nhw yma. Sy'n bleser i weld. A creu hain cyn dod yma, felly mae'n dipyn o gyfrifoldeb i gario yma heb falu pethau, siŵr. Odyn, achos mae'r hyn i gyd wedi bod yn ei diwrnod rali nhw den, dy fe, cyn dod yma, felly cadw nhw lan, a enwedig dar dŵr sy'n ddyn nhw hefyd, i gadw ei lifo. Felly mae gwaith wedi mynd, a mae fe'n bleser gweld nhw yma. A gef i ofyn cwestiwn, pa sir wyt ti'n dod ohoni? Ceredigion. O'n i wedi amme, o ti'n berniadu, neu ti'n helpu berniadu? Na, god, o'n i wedi gwybod bell yma, fi'n brod iawn ohonyn nhw, a fi'n falch iawn ohonyn nhw. Mae'n bleser gweld i stafell fach nhw. Ar y nodyn yna, mi ei weld y tîm buddigol o Geredigion. Roedd y fi o'n ni sy'n rhan alwyn gyda fel. Diolch am y sgwrs. Diolch i ti. O'n i'n mlaen fan hyn, a dyma fo, yr un buddigol, a mae'r brens tu nôl y cyfan wrth yn ochr i. Sara ac Angharad, ie? Ges i'n iawn tro cynta. Mae hwn yn arbennig, Sara. O, mae'n gwyd, ydy. Gwyd. Mae'n iawn, ie. Dych chi, ie, mae well neu gwyd, gyd i drio, mae well neu gwyd Angharad. Mae yna waith meddwl am hwn i gychwyn, doedd? Do, lot o waith meddwl fan fe. Roedd benderfynu ni'n mewn rhywbeth bach gwahanol. Sut ydych chi o chwmpas y te? Pwy ddodd fyny efo'r syniad? Sa'n siŵr iawn, gwrddon ni fel cwbl aelodau yn clwb a benderfynu ni sy'n sawl syniad yn meddwl, mae hwn mwy gwahanol. Ewn ni'n dani. Ie, faint oedd yn mynd ati i greu te? Oedd yna dîm mawr yna chi? Ond nhw'n tipyn, wel... Ond oedd chwech yn cael cystadlu ni fe yn dyn o rali yno, oedd tipyn mwy dyn ni getre yn helpu. Yn rhoi'r et i gilydd. Pwy oedd y plymer? Osian. Alle mae Osian heddiw? Mae'n penthouse o Osian, oedden ni'n meddwl heddi. Di bo'n dathlu chydig bach gormod neithio falle do. Ond achos mae yna waith cael y dŵr yma weithio, achos heb dŵr fysa hwn ddim wedi gweithio nhw, so. Na se. Oedd ddim yn gweithio mae prawn ddoi o gwbl. Ond mae'n emosiynol wedi gwir, dwi'n gweld enwau'r ffermydd, mae'r hanes, mae pawb sydd wedi edrych arno fo'n dweud bod o'n cyffwrdd nhw, felly llongyfarchiadau mawr i chi. Diolch yn fawr i chi. Bwch chi ddathlu wan. Gallwn hwn. Pob lwc. Diolch yn fawr. Mae hwnna'n Okay, quick about it. Wel, dwi'n dal yn ganol y dŵr yn Arddangos... O, flipenec. Arddangosfeydd. Pressure, pawb yn edrych yna wan. Okay, okay, set.
Wel, dwi'n dal yn ganol y dŵr, a dwi wedi ffindio tîm arall, Sir Gard from yma. A maen nhw fan hyn, 2 ohonyn nhw. Gwch chi gyflwyno chi'n fi dechrau fod yn ddiog. Hannah Richards. Mae'n Llian Phillips a Fion Thomas. A clwb Pen y Bont, ie? Ie. Clwb mawr. Ydyn, ie. Clwb cystadleuol dros ben. Just bach, ydyn. Chydig bach. A da chydig ar hwyl dod yn drydydd yn Arddangosfa. Esbonio chydig o hanes tu nôl i hwn, te? Wel, o'n i jyst yn meddwl am y thema eich dŵr Cymreig a meddwl bod ni'n defnyddio dŵr trwy'r amser a lle yn y tŷ ni'n defnyddio dŵr yn y gegin o'n i'n teimlo. So nath ni jyst ailgreu cegin, really, a meddwl lle mae'r dŵr yn dod o a lawr y reservoir. Ie, achos mae yna sawl thema yma, mae ni wedi gweld trawerin a mae yna beth amaethyddol, ond mae'r gegin yn rhywle, da chi'n meddwl am wastraff, a mae yna lot o wastraff yn does? Oes, nath ni ddim sylwi a chi'n meddwl chi'n golchi dillad, chi'n cael te neu coffi yn y tegell, chi'n meddwl dŵr yn dod mas o'r tap. So ie, jyst llwyth o bethau, nath ni ddim meddwl faint o weithiau ni'n defnyddio dŵr gytre yn y tŷ. Ie, a byddai'n chi blant ifanc fel sydd genna i, sy'n gadael taps mlaen bob dydd, yn gwastraffu galwyni bob dydd. Pwy oedd y brains tu nôl hwn, te? Wel, oedd bach o bawb fel tîm ni'n gweithio, a ni mor lwcus i gael arweinyddion a rhieni. Oedd yn fodlon helpu i storio'r static, i helpu dy unrhyw beth, really. So ni mor lwcus fel clwb. A mae cael cysylltiaeth i'r clwb i gyd yn bwysig achos mae pawb yn gallu bod yn rhan wedyn, dydy. Mae'n araf bethau unigol, ond mae hwn i bawb yn dydy. Ydy, a mae fe jyst yn rhoi cyfle i ni dod at ein gilydd, i gweithio fel tîm, a jyst cael bach o hwyl, really. Chi'n jyst joio. A dathlu wan ydych chi'n gystadlu rhywbeth arall? Ni'n gystadlu nesaf nawr ar y llwyfan. Fel be? Grŵp canu, canu unigol, a mae pethau dyn ni yn ystod yr wythnos, ond bendant yn dathlu hyn. Gwch chi fwynhau yn rhywle, dwi'n siŵr. Welech yn People's Village. Dwi dal ddigon ifanc. O, dech, ie. Diolch yn fawr. Byna i drink i chi. Diolch. Llongyfarchiadau. Diolch.